Keep watching Kaman How for more. Wula ki tum ni tum beri ka zia n bori nim kpe heaven Kaman how? Wula ki nyɛ vinyɛɣu daan ka yee tum la 247 Kaman how? Paɣa maraba eh, ti niŋ suhupiɛlli pam eh, ni ti mini a ni nyɛ time ni ti di fiila zaŋ kpa eh, lala size ŋɔ maa. Eh, we'll start with eh, Tizaa movies, then we ka, ka kana to the eh, other platform maa. So eh, Tizaa movies As CEO of lala platform ŋɔ maa, eh, wula ka a yɛn zaŋ li wuhi man ŋun ʒiya ŋɔ bee a yɛn explain ti ŋun be sambani ni shɛm ka o understand the purpose of lala platform maa? Okay, Tizaa Movies di nyɛla movie streaming site. Basically kama it is for local movies. Kama Dagbani movies, Zabaɣisi movies, just kama kama local movies. Okay, like The apps, the, the streaming sites nyɛla kama ka a ni tooi kpe site maa zuɣu register ka a ni bɔri film shɛli maa ka a search a ni nyɛli then ka a da ka lihiri di zuɣu. It's just that kama this time maa mi si ni ma di pa chana pa yira system maa ni maa. Ayo, so that one it is just to replace kama CD nim maa. Ayo, and much like nowadays ti shɛba ti usiri smart TV nima. A yɛla o. So a ni tooi through a smart TV maa puuni a ku connect a smart TV maa ti network bee a wifi a ni tooi zaŋ li site maa puuni n-ti da film gba n-lihiri di zuɣu ka di ŋmanila kaman a ni ku connect CD deck zaŋ ti a TV ka lihiri di shɛm maa. But di din ku nyɛ wula ka yɛn gba ŋɔ ŋmanila di ka scratches a ni ku dali ka di be a account ni di ku beni maa Di mi ka pen drive maa barigiya. Forever and ever din ku be a Di ka di corrupt ya. Di ka di corrupt ya. A ni ku dari ku n be a di accounts ni forever and ever. Naɣ ti bɔra ka delete li di puuni. Okay, so lala bini ŋɔ maa yi ni niŋ li kaman ka di ka ti replace CD nim mini lala bini ŋɔ maa kaman n dan CD kuli n ti sɔŋ anytime ka n bɔri CD maa yuli bee n kpuɣimi niŋ n deck ni yuli. So do I need to n lan yo liɣiri anytime ka n ti kana kaman n yuli Abila kɔɣu ka ti lahi ʒiya ka bɔri ni n labi yuli li, m mi daa pun yo. N yi labina site maa zuɣu, n yɛn labimi yo bee n ni daa pun yo la? Pumpɔŋɔ man yi pa kpe, Abila kɔɣu maa yɛn yoomi ti ma kaman ni tooi No, yo. a ni daa kul yo maa di na maa, one time fee n-kul nyɛ, n dee ni kul yo lala movie maa zuɣu, di kul lɛbi a bini maa forever. For, for, for that one. Eh. So, eh, ni ti ti shɛ a yɛn stream li mi on lala site maa bee di malila in a way kaman shɛba ni tooi niŋdi shɛm ka a ni tooi download li eh, file maa out of lala system maa n gba niŋ a Um, now n ti na niŋli shɛm bee ti mini ban su movie maa ti ni na gbaai shɛm right now nyɛmi a ni tooi a yɛn dami ka stream li site Site maa download maa ŋuna ti mini eh, ban na su movie nim maa na negotiate mi ti baŋ ti yɛn niŋ shɛm ka downloads maa ka di Ka gba di niŋ, pahi. so- But for now streaming maa na ku nyɛli. Ka a ku streaming li di zuɣu. Yeah. So, eh, n kana ti da, I will need a, eh, like mobile money through mobile money ka di yɛn yooi Yeah, balibu. an tooi use a mobile money, an tooi use bin ŋɔ a yuli maa gba ATM card. So far as n dini register kama a bank maa ni an Bank tooi maa ni. niŋ online transaction, an tooi an tooi use li. And ti right now gba ti incorporate la something like cryptocurrency n ti zaŋ niŋ site maa Kamani ban use Bitcoin. Bitcoin, bin ŋɔ USDT, Ethereum, lala binyɛrisi maa ka ti incorporate li niŋ di puuni ka di niŋ some transaction niŋ. Oh, so do I need a, like data anytime ka n ti kpɛri ni n ti yuli li bee like ni ku niŋ maa di save la offline? No, a ni niŋ maa for now a wun ti mali streaming a yɛla streaming maa ŋɔ just di bi save niŋ a phone maa ni. App maa puuni ka ti niŋdi li ka mali shee ka a download niŋ app maa puuni then a ni ti ka data gba ka di tooi lihiri. But app maa ŋuna ti na niŋdiya some ti na niŋdiya some bihi bihi shɛŋa di puuni. So n chaŋ mi shɛm maybe next month bee yeah something like next month app maa din yeah din kana available. Di daa pun yimi na but ka di daa pun mali some few problems shɛŋa ŋɔ then ka try take it down then ka labiri work on it. Okay. So this time dina ka application. Yeah, Di ku nyɛmi web shee based web based maa ka web ku app ti. na ku nyɛli for now. So like n yoogi n yoogi n browser ka yɛn kpe Tizaa movies ni so din ka yɛn doli n kpe din ni. A ni ku yoogi a browser a yɛn chaŋ address bini ŋɔ address column maa ni bee address bar ka ti yɛn boli li maa gba ti type www.tizaamovies.com ka di yoogi. Din yoogi automatically bɛ di yɛn bɔhimi whether a bɔri ni a sign in bee a bɔri ni a sign up a ni lahi di nyɛla a pun mali account a ku yɛn type a email mini a password niŋ di mi nyɛla a na ka account then a yɛn click on sign up maa so a ni kana sign up maa ni a email ni a yuli di name maa din ka a ku yɛn type niŋ then. create account maa. So that means a ni yɛli shɛm ŋɔ meaning that it will be going with password. Yeah, A yi password. create ad account maa a yɛn gbubila password ŋɔ Yes. anytime ka a ti yɛn yuli Yeah, ka ka a log zaŋ in. niŋ. Yeah, ka log in. Okay, so like that is a customer smart side n bala maa. A yi yooi a browser, you just type www.tizamovies.com ka kpe nimaani eh, a ni bɔri movie shɛli ka a kpuɣi li nimaani ka zaŋ ti daa maa na ni nyɛ shɛli n zaŋ sɔŋ ti nimaani ni through momo or ATM or like eh, ka ti na try ni ti upgrade li maybe through cryptos currency nim maa gba zaa ni ka a ni tooi zaŋ li da. So eh, Tizaa movies and the producer relation eh, wula n nyɛli so din ka niri yɛn doli tooi zaŋ n kɔhi o daguli Tizaa movies zuɣu? A ni ku bɔri ni a upload a movie di zuɣu a ku yɛn nyɛ ma bee a ku yɛn call ma then ka n ka ti copy la a sani then bee ka a zaŋ li na then ka man ti copy bee better still di nyɛla biɛhi kantaŋa ka n gba be shɛli polo there is a way that ti ni tooi niŋ then kaman n copy li. Ok so like di ka kaman kaman mama ni tooi ku upload n movie niŋ din ni kaman like with isn't it kaman ka di mali style shɛli maybe kaman o ni tooi ku zaŋ movie niŋ din ni. Yeah, yɛma ni daa start li ŋɔ bee ti ni daa start li lala maa di daa nyɛla tom zaŋ ti producers because a yi upload li number one maa mi binshɛɣu kam bi kuli online yɛltɔɣa di dirila data like almost so movie na mi some pass something like 3 gig, 4 gig, 5 gig, 8 gig. So a producer maa yɛn lihiri mi o yɛn zaŋ laɣa shɛli zaŋ da lala bundle maa zaŋ upload li maa di nyɛla tom zaŋ ti o a yɛn lahi so tini baŋ maa maa mi din nyɛ tini baŋ bin maa ti business bee din nyɛ tini baŋ dini maa tini baŋ ku yɛn kama ti copy li upload li n zaŋ niŋ then maybe stress free kama di bi ka din chɛ ka stress stress and then nyɛ dini maa. Okay, so laa ka di dola. Laa ka di dola but producer ni bɔri ni o maŋmaŋ ku upload ŋɔ maa di ka there is a link that ka ni tooi zaŋ ti a then ka upload li di zuɣu ka shɛli. Okay, so how do I know so yi yuli n movie as a producer? As a producer maa a gba yɛn mali ad account. Okay. Ayo, a yɛn mali account then ka a movies maa ka di be di puuni and ka di mali eh bɔŋɔ so ka bini da shɛm man tuŋɔ bini da shɛm then kama even maa biɛɣu ni ku neei ka bi da gba a yɛn nyɛri li mi real time di ku chɛ so ni ku da pumpɔŋɔ ka Okay, so a yɛn tooi ku sign in a bini maa so that ka monitor ka monitor din ku chani shɛm a binyɛra ni chani shɛm. Okay, so like bo ni bo spices maybe din niŋ kaman bɔhira ŋɔ bo ni bo m-pahi bee anfaani shɛŋa din be lala ti zaa ŋɔ viisi maa ni ka m bi tooi n yɛli yi di zuɣu ka a di bɔri ni a neei li ti salo. Din ku beni ku nyɛmi producers maa ka n ku bɔri ni n yɛli and wula ka yɛn gba this time city nim maa ni chani maa so there is a way that technology di ku chani maa la we are advancing so di ku tuma mi bɛ ka ti gba ku bɛ ka ti gba ku zo n doli li da a yi nyini ʒiya ka bɛ ni ka a bɛn upload a movie bee a bɛn zaŋ a movie zaŋ niŋ online wula ka yɛn gba time to come that a tabi nyɛla laɣiri din ka nyin n ʒiya because see nim maa time din ku yɛli ni di ku chani maa din ku chani maa nothing is permanent wula ka yɛn gba so din ku chani maa chani and another thing lan nyɛmi mostly ti producers maa kama a ŋmaagi a film and niriba tooi bɔhiri ma li pam especially producers maa n compare kamani a movie ni be ti zaa movies ni a movie di be you something like YouTube ni which one is, ni which one is better yeah. So ka n ku yɛn zaŋ n create scenario kama di nyɛ mostly a ku kpɛ YouTube kama na n ti ku nyɛ Dagbani film ka di be di puuni n ti ku kpam something like mostly kama lowest kama viewers gba something like kama 1K yeah. a nyɛ laa Yeah. So 1K maa ti ku kpami minimum ka n ku yɛli maa o Yeah, minimum, minimum yeah. 1K so ti ku kpami 1K maa ka a movie be site maa zuɣu ka nyɛ something like ti ku kpami something like 5 series ayo so and YouTube 1K viewers ala ka bi tiri di ŋmana $3 n bala bee $5 n bala something like ŋmana $3 n bala it depends on kama a channel maa din be shɛm Din be but shɛm. minimum ku nyɛla $3 for bɔŋɔ for 1K viewers okay multiply last time same 1K maa times 5 cedis 5 cedis ala yɛn bala this are 5000 ba 5000 Ghana cedis and $3 yɛn kama ti ku kpuɣimi something like 40 cedis n ku yɛn bala Yeah. So look at the difference o 40 cedis mean something like 5000 lem di difference. Okay, so manir my interest in ti zaa movies ni bi di sɔŋ ti shɛm nyɛmi what are the binyɛra ka yi ni tooi kpuɣi kaman dry mali kaman like n yi upload n movie ti zaa movies ka like ka deny ka ti zaa movies ni tooi n deny any person at all bee ŋun lan pahi ka bɛ ni tooi deny o di access from YouTube maa di tooi malila yiko like. Yes, di tooi malila yiko but the thing is that maa mi lan yɛli shɛli maa the maa mi wula ka yɛn gba ku kama first an ku yihi movie maa na di tumi ka ban baŋ a yɛla bee ka a zaŋ movie maa tima even a an ku bari gba ka n wahi ka mi say a yɛn niŋli shɛm din chɛ maybe so lan zaŋ lala movie maa ni YouTube ka di di ku tooi if maa di nyɛla o zaŋ niŋ gba there is a way that ka ni tooi faali then ka bi take it down a yɛla o amaa bi niŋ laa ka ti yuui ka ti naan bɔri ni a niŋ laa maa ŋun pun zaŋ niŋ first maa to automatically ŋun nyɛ the owner ŋun nyɛ right owner a yɛla o so di ku start la kamani time shɛli a ni ku yihi movie maa ni last time maa ka di ʒiya ni di niŋ lala binyɛrisi maa a yɛla n guli ka di chɛ lala binyɛrisi maa. Ok ti zaa movies yɛltɔɣa ka ti yɛra maa aside Dagbani movies any other video din ni tooi sell on CD because ti tooi nyari ka bi kɔhiri other videos ka di kuli nyɛ maybe different programs be it Islamic programs be it traditional dances like eh, damba cassette bi tooi niŋda like any other thing like a video ka streamer on site maa bee di kuli nyɛ strictly movies. Kama it is not strictly just for movies okay. N dini kuma la video content ka ba ni content ma audience are like in for it bee kama audience maa bɔri you can bring it in ka ti zaŋ okay eh, ti zaa movies yɛltɔɣa ka ti yɛri maa with the CEO eh, bee Papri Kamaldeen ti mini o n yɛli di yɛltɔɣa maa nimaani a yi kpe eh, n tiha a yooi a browser you just type www.tizaamovies.com di saha din zaŋ a kpe bɛ portal maa ni a yi mali accounts ka a log in a yi ka ka a sign up ka create accounts nimaani a ni nya all kinds of movies shɛŋa n bɔra eh, ka di waha di nyɛla different prices sokam niŋ price o movie shɛm nimaani n tiha through momo or eh, visa card or GH link like any like link kam din niŋ available bin yihili sɔŋ a na nimaani and I believe maybe di ku be ka wula a gba kuli ni mali access to like so yinga din ni ka a doli li yo eh, ka movie maa leegi a dini eh, n ŋɔ maa ka a yɛn tabiri sɔŋda ka like industry maa ka di tooi chaŋ tooni ka bi niŋdi eh, movie maŋa up to standard shɛŋa gba a ni bɔra eh, ka a gba ti ni tooi ʒini shɛli polo ka ŋmɛ nɔɣu n zaŋ a balli bee a zuliya eh, sinii n kuli eh, ti yi movies yɛltɔɣa ni biɛla ti mali eh, audio matrix bee wala ka audio matrix eh, so di mi gba like di kilo tim ti di kilo ka ti nya nya isa wula n nyɛli. It just like di wula ka yan gba zaa movies but din ŋun ni ku be shɛm maa it just wula ka yan audio nyɛ din ŋuna. Okay. And laa dini maa n lemi kama um, wula ka yan gba yila puuni being everything you know finance is kama it is very important. Ti ku sometimes di ku nyɛ kama 80% of workload maa. Okay. Yeah. And nowadays an kuli musicians maa most of them bi nyɛla yila maa bi bi nyɛri binshɛɣu di puuni. Okay. Yeah. So kama show gang ka bi yɛn niŋ ka bolo ayala even bi yɛn bolo maa gba maybe n bi maybe ala ka bi yɛn to. Okay. Shɛba maybe bi ku chɛmi ti ku diɛmda ayala. Though I don't know much about it ayala but in all being short di ku nya kama last year di ku yima kama ni di bo kama say di ku generate fans bee laɣiri zaŋ ti artist ayala ka bi ni tooi proceed kama bi music career ayala shɛba chɛ yila ka di nyɛla kama say laɣiri kalinsi maa n-chɛ shɛli maa ka ku ka ku mi guy ŋɔ ka ŋun tom yɔri pa yoola gba ka di yɛn ŋmɛri ya ka ku yila guy ŋun mi yila bee musician ŋun mi yila bɛ laɣiri maa di kani ayala so da la di yimina ni di ti n sɔŋ musicians ka bi kama n generate laɣiri n zaŋ ti to n zaŋ n build bi music career. Okay, so audio matrix maa eh, okay, explain li shɛm ta ka a understand pam nyɛmi it's just like a vice versa of di ku nyɛla kama eh, Eh, ti zaa movies diɛbili n-nyɛ o. Ti zaa movies ni chani ka ʒiri binshɛŋa din nyɛ sinii yɛltɔɣa bee ninyula yɛltɔɣa maa. Eh, lala audio matrix ŋɔ maa gba chanimi ka ʒiri din nyɛ kaman yila mini di gba zaa mini di mabihi Be it ka di gba zaa kamani ni di o ni buɣisili shɛm maa ka eh, di maa Faasigaram nim Makaso mini Israhim nim kɔŋko. Nimaani gba zaa di niŋ alahiʒibisi ka a bɔri kaman ti mali eh, traditional eh, artist nima like eh, lunsi beni, goonjɛnim beni, any other thing especially eh, a ni yuli ʒiɛmli kaman ni yɛli yɛtɔɣa shɛŋa ban ti lunsi mini goonjɛnim maa trust me eh, din Through lala soli maa ka a ni tooi dola. A yi yuli most of lala social media platforms ŋɔ maa, a yi yuli di ŋmanila ban tooi n visitiri di nyɛla ban be katinsi ni yiŋa kamani shɛba be silimiin tiŋsi ni bini di ŋmanila bani n tooi visitiri li like o bɔri ni o yuli yiŋ film o bɔri ni o wum yiŋ yila. Is it accessible a yi be outside Ghana ka a ni tooi access lala softwares ŋɔ maa? No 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 worldwide n ku nyɛ Worldwide n kam nyɛ. zaa ka a be a ni tooi A ni tooi access N li dini di kuma bala maa. internet connection a ni tooi ku access di bala. Access li. Okay so eh, ka n daagi a question ŋɔ ka ti naan chɛbisi eh, wula ka a yɛn n promise eh, content eh, owners ban yɛn kana ti upload a channel maa zuɣu about promo? Yeah, promo maa ŋuna like maa ŋuna every month I have people that come and say kan yɔra. Okay. Ka niŋdi promo maa. Okay. Ayala. So Alright. always be ko like an gba always maa ku niŋdiya promotion. Okay. N ku yɔra niriba ka bi niŋdi promotion. Promotion maa din ku beni. And there is another thing kam zaŋ bɔri ni zaŋ pahi bɛ ŋɔ music, music site Side maa. maa. Din nyɛ shɛm, a nya artist ka zaŋ a yila na bee kaman ka ka zaŋ a yila ti yɛn di nyɛla two way bee three ways in monetizing it. Yeah. Kaman say monetizing you. Number one maa nyɛ ti yɛn create a bɛ ŋɔ profile ta a profile profile maa ni ka so ni tooi ku so ni tooi ku kpe di puuni then n ti delete laɣiri n zaŋ ti a so beni o wum a yila yila maa din nyaɣisa a yɛla bee o ku feel ni ka so o taai binshɛɣu a yɛla o bi mi o yɛn nyaai shɛm n zaŋ laɣiri maa ti a a yɛla Okay. and mo bee shɛba beni o o mi ni o bɔri ni o taai laɣiri maa but seems like laɣiri maa o ni zaŋ taai di ŋmani kaman laɣiri maa pɔrimi Pɔri. viɛnyɛla mi a yɛla Yeah. but o ni ku kpe site maa zuɣu o yɛn to o yɛn donate li mi zaŋ ti a a yɛla Yeah. That's one side a yɛn make laɣiri shɛm n bala. Okay. And number two, di nyɛla maybe a yihi a yila na ka bɔri maybe a na make zaŋ yila maa na make laɣiri before ka na upload li whether Other, other platforms, other platforms free maa, streaming free sites. streaming sites maa zuɣu. Alright. Then ka a zaŋ na then ka ti upload niŋ di zuɣu then ka bi na dandali to the number of a ni bɔri shɛm maa then before ka a na upload li zaŋ niŋ other platforms maa zuɣu. In another way, di nyɛla maybe a mali a yili kura ka believe ni kaman say still kaman niriba na ku bɔri ni bɛ dali a ni lahi So an yɛri about donating and supporting this artist maa lala package maa is does it apply to the movie side gba like the producer after someone watching the movie No, I or mean, deciding on yama ŋuna movie sites maa ŋuna Yɛla na golli pam and especially producers maa di side maa yɛltɔɣa gba na golli pam so din ŋuna ti na bi zaŋli din laa dini maa n-ti zaŋ pahi di puuni because ti je n-ti complicate binyɛrisi maa but as times goes on binshɛɣu tin upgrade lala binyɛrisi maa and there is another thing I come I can left out gba music sites maa Di nyɛla a zaŋ a yila na ka yila maa ka di ti mali mark shɛli din yɛn hiti. Di ni yɛn hiti lala mark maa then ti yɛn lala month maa ti yɛn taami gba studio shɛli kam zaa ka a bɔra ti yɛn chaŋ ti yɛn yomi ti a ka a chaŋ ti ŋmɛ yila free. Di ni hiti lala mark maa. Ka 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 ti zaŋ movies mi bɛ gba yi hiti lala mark maa. No, ti zaŋ movies. Why then do you always have packages for artists and you you live and come in eh, to be frank like be it number of followers and ban yɛn dɔla social media vi niriba vi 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 yɔriba nuu yi eh like bi ku yɛn daa pɔbi maa nya ka yaa ni ti zaɣ movies mini matrix di sani ka a ni tooi ku n ŋmɛ nɔɣani kaman o zaŋ chaŋ goli ni nyɛ liɣiri pam Bi chɛ n-tim I will say you will get more something from Tizaa movies than Matrix or bee a a a a a a bela Matrix polo gari Oh Tizaa no, ma wula ka yɛn gba o eh, di ma Tizaa movies di package na bɛn be di na awon yɛrɛ na mali jɛla gola Yeah, gola, ayɛ okay, labo alright. so di wula ka yɛn gba the packages bɛn be di binyɛrisi bɛn but just that tila di na chaŋ to ayɛ labo Yeah. then ka ti So n last question ka ti naan chaŋ n di yɛri about promo so like n upload niŋ ti zaa movies n upload niŋ Matrix. Should I just go and fold my arms waiting for you to call that bɛ daŋ ŋɔ bee eh, you need a push from me ni n gba zaa push it to the fans saying that like maybe go to Tizaa movies like a ni nyɛ movie ŋɔ yuli go to Tizaa movies a ni nyɛ audio ŋɔ stream. No, wula ka yɛn gba maa m bɛ ni zuɣuri ayi di gari zuɣu yinga a yɛn lahi and most of di ŋmana i artist maa bee actress maa trust maa be i sani pam n dii gari kamani say tini ban bɔŋɔ a yɛn maybe tini maa so bɛ mi tini bi but artist maa bee di maa gba actors maa yin ba ni kuya they will believe that what you are saying is really true maa mi shɛba this time scams maa ni galisi maa So a ni tooi ku yɛla ka so mi na kamani say a scammer loud maa scam n nyɛli but nyin nyɛ artist maa bee a nyɛ actor maa a ni yɛrili something about that they will believe it a yɛla o in much to the point yiri ma i mi niriba pam a yɛla o so like yan gba promo maa di tumi ka i tabiri sɔŋda a yɛla o then ka ti gba niŋdi shɛli Amaa di nyɛla maybe i chɛlimi ti tiri n-baŋ kɔŋko zuɣu, you know. Ok, eh, mini bihi ba piri Kamaldeen m-bala ka ti ʒi kpe ŋɔ zaŋdi eh, ti zaa movies and audio matrix eh, ka ti mali di yɛtɔɣa zaŋ tiri a na. Last site ŋɔ maa nyɛla eh, m pun ku yɛra eh, ti zaa movies nyɛla a ni tooi kpe shɛli nti nyɛ movies online n-da ka yoli li ka save li niŋ a di accounts maa puuni and you can come back again and watch and watch and watch till you tire. The same thing applies to the Matrix platform gba a ni tooi kpe nimaani ti nyɛ eh, audios eh, like contacting you are you okay bee eh, am I a niŋ free to just maybe n ti numbers for ŋun yɛn contact a. Oh yeah, problem kani. Okay. Di nyɛla a ku bɔri maa, a bɔri nti di fiila, number nyɛla 054 Okay. 81 32 887. 054 054 81 32 887. Okay. So a kpalim kpaai yɛtɔɣa bee ti ku ti ku kahindala ka kuli? No, ti ku kahindala. Okay. Okay, eh, ti yɛn puhimi ka paɣa nyɛ ŋun nyɛ saha n-doli mini bihi ba piri maa na ka ti zaŋ lala eh, platforms ŋɔ maa wuhi a. Eh, n lan teeri a di yuli maa eh, Tizaa Movies Ayo browser. You just type www.tizaamovies.com eh, then you are good to go with a di niŋ ka a mi eh, little knowledge about web a ni nyɛ din yɛn zaŋ a chaŋ shɛli hali ka a ti tooi access movie and the same thing apply to Matrix bee di mali eh, Di No, di di mali gba, di gba, di gba, di di na di gba na di ka gba. application. Yes, but n uh, binshɛɣu ka n tam. Di Yeah. nyɛla a kpɛya site maa puuni ka ti mali any problem kam zaa ha. Yeah. Site maa zuɣu n number be di zuɣu. A ni ku kpe a a a ni ku lihiri top maa n number be a ni ku mali any problem kam zaa ha ka a mala. N tooi Ka a call call ma bee ka a WhatsApp ma WhatsApp. n sɔŋ a. And audio matrix maa a ni kpe di puuni ka mali problem shɛli kam zaa a yi nya WhatsApp bɔŋɔ eh, WhatsApp eh, bɔŋɔ symbol ni ku be ni maa ka a tap di zuɣu then Din yina as in ka n yoogi a WhatsApp zuɣu then ka a chat ma a ku mali problem shɛli kam zaa ha concerning laa site Site maa maa. ni ni sort out. Ok so eh, ti ni ku mali shɛli ni ti zaŋ lala pupiɛlim lahibali shɛli ni di yɛra maa n zaŋ ti a m-bala n dihi tabili ni a gba ni wum li maa eh, din ŋmaagi a tuma mini a biɛhigu jii maa eh, di niŋ a gba zaa nyaɣisim Eh, so kpe ka m mini bihi pa piri maa yɛn zani ka yɛla yi ti zaa movies mini audio matrix yɛtɔɣa ka ti zaŋ ti a maa. Yusuf Abu Turzo ŋuni n-nyɛ producer eh, ka ti zaŋ lala program ŋɔ maa ti a na. Eh, Offset n-ti pahi Alewa eh, ni Murazi eh, bana za kamara nyaaŋa eh, ka episode ŋɔ maa paari a na. A yi nyɛla new to our channel, ti subscribe anytime. Awesome contents ŋɔ maa yi makera nyin gba yɛn nyɛ ban tu nyɛri tuuli. Abdulbasir Kochire Akolana as always. Peace out. Keep watching Kaman How for more. Wula ki tum ni tum beri ka zia n bori nyɛ n-kpe heaven. Kaman how? Wula ki nyɛ vinyɛɣu daan ka yee tum la 247. Kaman.